yn fawr. Meddai Iesu, mae fi yw yr atgyfodiad a'r bywyd. Rhywun sydd yn credu yno fi iddo farw, fe a fydd byw. A rhywun sydd yn byw ac yn credu yno fi, ni fydd farw yn dragywydd. Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am y fraint o gael dod ynghyd yn enw yn ceidwad byw Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am ei fywyd e, diolch i ti am ei eiriau fe, diolch i ti am ei weithredoedd e, diolch i ti am ei farwolaeth e, a diolch i ti am ei atgyfodiad buddigoliaethus. A thrwyddo fe i ni amnesau ata ti heno. Gwrth i ni wneud hynny, i ni'n gofyn yn ei enw y bydd i di'n rhoi yn helaeth o'th ysbryd glân ni'n cynorthwyo ni, a bydd i di'n edrych arno ni yn dy drigaredd, yn maddau ni yn beie. Derbyn felly yn gweddiau a'n mawl, yn ei enw ryfeddol e. Amen. Diolch yn fawr am a croeso atoch chi. Does na ddim llyfr ymynau fan hyn, ond i chi'n deall y drefen, fydd yna fe unw ni i foli Duw gyda'n gilydd, gyda'r emyn a'n harglwydd ni, crodforwch ac ar ei enw gelwch i wirthiau ef a llawen floedd ymysg y bobloedd treithwch. Fe ddarllenau o lyfr y Salmau, Salm 30 a 4. Bendithiaf yr arglwydd bob amser, ei foliant fydd yn fy ngenau yn wastad. Yn yr arglwydd y gorfoledda fe enaid, y rai gostyngedig a glywant hyn ac a lawenychant. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a chyd yr chafwn i enw ef. Ceisiais yr arglwydd ac i fe am gwrandawodd. Gwaredodd fi hefyd o'm holl ofn. Edrychasant arno, a hwy a oleuwyd, a'i hwynebau ni chywilyddiwyd. Y tlawd hwn a lefodd, a'r arglwydd
a'i clybu, ac ei gwaredodd o'i holl dryllodau. Angel yr arglwydd, a gastellaw amgylch y rai a'i hofnant ef, ac a'i gwared hwynt. Profwch a gwelwch, mor dda yw yr arglwydd. Gwyn i fyd y gŵr a ymddiriedo ynddo. Ofnwch yr arglwydd i saint ef. Canis nid oes eisiau ar y rai a'i hofnant ef. Y mae eisiau a newyn ar y llewod ieuanc, ond y sawl a geisiant yr arglwydd, ni bydd arnynt eisiau dim deioni. Deiwch, blant, grandewch arnaf. Dysgaf i chwi ofn yr arglwydd. Pwy yw y gŵr a chwennych fywyd, ac y gar hir ddyddiau i weled deioni? Cadwd y dafod rhag drwg ac weddisau rhag treithi twyll. Cilia oddi wrth ddrwg a gwna dda. Ymgais a thangnefedd a dilyn hi. Llygaid yr arglwydd sydd ar y cyfiawn, a'i glistiau sydd yn agored i'w llefain hwynt. Wyneb yr arglwydd sydd yn erbyn y rai a wna ddrwg, i dorri, i coffa am y ddeiag. Y rai cyfiawn a lefant ar arglwydd a glyw, ac a'i gwared o'i holl dryllodau. Agos yw yr arglwydd at y rai drylliedig o galon, fe a geidw y rai brywedig o ysbryd. Aml ddrygau a gaiff y cyfiawn, ond yr arglwydd a'i gwared ef oddi wrthynt oll. Fe a geidw i holl esgyrnef, ni thorir un ohonynt. Drygioni a ladd yr aniwiol, a rai a gasant y cyfiawn a'n rheithir. Yr arglwydd a wared yn eidiau i weision, a rai oll ymddiriedant ynddo, nid anrheithir hwynt. Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. I ni'n dod heno eto arglwydd i fendithio dy enw mawr a ryfeddol. I ni yn cydnabod taw ti yn unig sydd Dduw. Ti sydd wedi creu pob peth. Ti sydd yn cynnal pob peth. Ti sydd yn lliwio pob peth. Ti sydd yn gwybod pob peth. Ti yn unig sydd arglwydd. Sanct, sanct, sanct. Yr holl ddeiar sydd lawn o ddogoniant di. Ac i ni yn rhyfeddu yn bod ni yn cael dod ger bron y fath un. I ni'n rhyfeddu o gofio dy fawredd di ac o ystyried yn cyflwr ni, o ystyried yn cylonau ni, o ystyried fel i ni'n cwmpo'n bring yn meddyliau, yn gweithredoedd, yn hymdrechion, yn cymhellion, yn mhob ran o'n bywydau gallwn ni edrych a does na ddim byd ynom ni i heiddi dy ffafr di. Yn wir, yma popeth i'n herbyn ni. Ac eto, i ni'n diolch heno yn bod ni'n cael dod ata ti. A tlawd hwn yn cael galw arna ti ac yn gwybod y bydd yr arglwydd yn ei glywed ef. I ni'n diolch yn bod ni'n cael gwneud hynny heno a mesur o sicrwydd wrth i ni gofio o'r newydd beth wyt ti wedi wneud. Wyt ti wedi creu y byd, wyt ti wedi gwneud ryfeddodau yn y bydysawd o'n cwmpas ni.
ond drwy ti wedi gwneud yn fwy na hynny i gyd. Yn dy ras, rwy ti wedi anfon dy fab i'n plith. Mae wedi dod yn gnawd o'n cnawd ni, yn asgwrn o'n hasgwr ni, yn frawd i ni, ac wedi dod i ddwyn yn beichiau ni. I ni'n diolch iddo fe wneud hynny o'i wirfodd, iddo fe ddod i wneud dy wyllus di yn rôl y llyfr yr ysgrifennwyd amdano. I ni'n diolch iddo fe ddod i gyflawni dy holl orchmynion di, ac iddo fe offrymu un yn aberth, ar hwn nid adnabu bechod, yn cael ei wneud yn bechod drosom ni. O ni'n diolch i ti am dano fe heno, a fe yn wir yw yn hyder ni, fe yw yn gobeith ni, fe yw yn sicrwydd ni, fe yw'r ffordd, fe yw'r drws, fe yw'r un sydd yn rhoi pob bendith yn y nefolion leoedd wedi rhoi i ni yn Iesu Grist. Cyn ni'n edrych felly ata ti ynddo fe heno, ac yn gofyn i ti ddod yn agos ato ni. Diolch yn bod ni'n cael dod o dan dy air di, cyn ni'n gofyn i ti yn goleio ni, i ti agor y gair yma i ni, i ti egluro yn meddyliau tywyll ni, i ti gynhesu yn calonnau oeredd ni, i ti symud yn ewyllus cyndyn ni, i ddod a gweld, i brofi, fel i ni wedi darllen, profwch a gwelwch. Mor dda yw yr arglwydd. I ni'n gofyn y byddi di yn yn harwen ni heno, dan dair, ac wrth i ni ganu dy glodydd di a galw ar dy enw di. Ac wrth i ni ddod i fwrdd yr arglwydd, i ni'n gofyn y byddi di eto yn tywys. I ni'n diolch i ti am yr ordynhad, i ni'n diolch am y cymorth y mae'r arglwydd wedi rhoi, yn gwybod mor anghofus i ni, yn gwybod mor dieddol i ni, i edrych i bob cyfeiriad am gymorth, ond ata ti yn Iesu Grist. Cyn ni'n gofyn felly wrth i ni gymryd o'r bara, wrth i ni yfed o'r gwyn, y byddi di drwy'r ysbryd yn harwen ni at yn gwaredwr byw, y byddwn ni'n cael ffydd i edrych ato fe, i fyddhau iddo fe ac i gofio amdano fe ac i ymroi iddo fe. Ni'n diolch i ti am yn gilydd heno, diolch o bod ni'n cael dod fel hyn i wrando dy air fel cwmni o dy bobl. I ni'n diolch am dy ofal drosto ni i gyd. Diolch am dy arweiniad, diolch am yr holl bethau i ni wedi dysgu gen i ti dros y blynyddoedd, ac i ni yn gofyn byddwn ni yn cael yn tynnu nid yn unig ata ti, ond at yn gilydd yma. Cyflwyno dy bobl yma a'r dystiolaeth yma yn Llwynhendi. Diolch am y gwaith sydd yn mynd mlaen. Diolch am y rhai sydd wedi dod i ffydd dros y blynyddoedd, a diolch am yr ymdrechion sy'n parhau, ac i ni yn edrych ata ti i lwyddo rheini. Ni'n cyflwyno dy was sydd yn gwenedigaethu yma. I ni'n cyflwyno'r cyrsiau yma nawr sydd wedi cael eu cyhoeddi, gofyn y byddi di yn ei defnyddio nhw i ddyfnhau profiad ysbrydol a ymroddiad ysbrydol rai, ac o bosib walle dechrau rhyw waith da hefyd yng nghalonnau y rai fydd yn bresennol. Gwrth i ni weddio am dy waith yma, i ni yn meddwl am dy bobl be bynnag y bod nhw, i ni'n meddwl am grwysi hynny ar hyd a lled yn gwlad ni,
lle mae dair yn cael ei gyhoeddi heno. Ac i ni'n meddwl hefyd am yn byd, ac i ni'n gwybod, ni wedi clywed digon yn y newyddion dros yr wythnosau diwetha am bwy mor ansicr yw'r byd, bwy mor bryderus y mae'r rhai am y dyfodol, ac i ni yn gofyn y bydd ei dyn yn cynnal i, ni'n meddwl am rheini sydd dan gwbl ryfel heno o hyd, meddwl am yn brodyr a chwiorydd yn Ukraine, meddwl am yn brodyr yn chwiorydd yn Iran a dy bobl di yn Gaza ac mewn mannau eraill, ac yn gofyn os ydyn nhw'n cael dod ynghyd, os ydyn nhw'n cael rhyw fath o gymdeithas, os ydyn nhw'n cael clywed neu droi at air di heno y byddu di yn gweinydogeithi iddyn nhw ac yn eu cryfhau nhw ar gyfer eu sefyllfa nhw ac yn eu gwneud nhw yn oleadau i ti. Ac yn ateb i gweddiau nhw hefyd am heddwch i atal y drygioni sydd yn y byd ac yng nghalonnau pobl ac i ti roi heddwch iddyn nhw ac iddi eglwysu nhw i sôn eto am yr Iesu wrth i cydwladwyr. Felly, cliw ni. Cofio'r rhai hefyd sydd yn wael i hechyd, sydd yn wan, sydd yn flinedig, yn llesg, am wahanol resymau sy'n cael rwydro fferthion eraill a bydd yn agos atyn nhw. Felly, derbyn yn gweddiau ni, garwen ni ymhellach, mwyn denw. Amen. Unw ni ymhellach i foli Duw, ni'n gwybod aros na fe, nôl marw brenin hedd a'i ffrindiau i gyd yn brydd, a'i roi mewn newydd fedd cyfodau'r trydydd di, boed hyn mewn cof gan Israel Duw, mae'r oen a laddwyd eto'n fyw. Wi am fynd â chi heno i'r Efengil yn ôl Ioan ar 'ugeinfed bennod. Walle, wrth gwrs, wy'n syl ar ôl y pas, walle bod chi wedi cael pregaeth ar y darn yma yn barod, ond mae'n werth mynd ôl at rai adrannau. Ioan ar 'ugeinfed bennod, adnodau 1 i 18. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Redodd felly, nes dod at Simon Pedr a'r disgybl arall
a roedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, a maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Yna, cychwynnodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. A roedd y ddau'n cydredeg, ond redodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych a gwelodd y lleiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna, daeth Simon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y lleiniau yn gorwedd yno. Hefyd y cadach oedd wedi bod am ei ben ef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r lleiniau, ond ar wahân, wedi blygu ynghyd. Yna, aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd yntau i mewn. Gwelodd ac fe gredodd, oherwydd nid oeddynt eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna, aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni wn ni lle y maent wedi roi i orwedd. Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dwedodd hithau wrtho, os mae ti syr a'i cymerodd ef, dywed wrthef lle roddais ef i orwedd, ac fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau, ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabuni. Hynny yw, athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthef, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, a rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi. Fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. A rwyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gwi am feddwl yn arbennig heno am y geiriau tua diwedd y darlleniad, adnod 17 geiriau Iesu wrth Mair, meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthi. Wel, mi'n gwybod, falle bod i chydig bach yn hwyr, ond mi'n falch o fod mewn, mi'n cael dymuno Pasg hapus i chi, ac os gallen ni fod yn dod bob Sul, a gallen ni ddymuno'r un peth mewn gwirionedd, nid rhywbeth i un Sul yn y flwyddyn yw newyddion da y Pasg. Mae'n bywydau ni o'r tu fas,
yn gallu edrych yn eitha tebyg, ond nhw, i bobl y byd. I ni yn cael newyddion da, weithiau, ni'n cael achos i lawenhau, ac weithiau i ni'n cael ymell i gnoc, ac eto, o'r tu fas, pethau yn gallu ymddangos yn weddol debyg. Ond o safbwynt ysbrydol yn hollol wahanol. Ac os ych chi wedi cael y profiad o fod gyda phobl yr arglwydd a phobl y byd yn ei trafferthion, i chi'n synhwyro peth yn glo iawn. Dwi ddim yr un peth. Dwi ddim mor rwydd rywsut i gynnig cysur yn y byd weithiau, achos mae pethau yn gallu bod yn dywyll iawn. Ond os ewch chi at y saint ar yr adegau mwyaf tywyll, bron yn anobeithiol falle, eto, dwi ddim yn hollol anobeithiol. Ac weithiau, ar yr adegau tywyll yni, mae goleuni yr Efengyl yn llywyrchu gliria. Mae'n amlwg ar y degau felly, nec y pwyso ar hawddfyd i ni, nec y pwyso acos bod yr hael mas, acos bod popeth o'n plaid ni i ni, na, mae yna rhywbeth arall. Ne, falle yn fwy cywir, mae yna rhywun arall. I ni'n gallu teimlo weithiau yn unig iawn. Ond os i ni'n perthyn i'r arglwydd, ta fel i ni'n teimlo yn o'n ni'n hunain, dyn ni ddim ar yn penen hunain. Mae gwaredwr byw gyda ni. A falle bod ni wrth yn hunain byw gartre, falle wrth yn hunain. Ac eto mae yna. A falle bod ni'n mynd trwy rwy stormydd, ac eto mae yna. Weithiau, wrth gwrs, heb yn wybod i ni. Weithiau, falle bod pobl eraill yn fwy ymwybodol na ni o'i bresenoldebau gyda ni, ond mae yna. Y gwaredwr byw yma sydd gyda ni. Fel, wrth gwrs, y mae e gyda ni pan ni'n dod ynghyd i ddieddoli fe, i ddigeisio fe, gyda'i bobl lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fy enw i, yna y rydw i fi. Yn eu canol nhw, yn eu plith nhw. A dyna, wrth gwrs, un o'r pethau sy'n gwneud yr hanesio yma ar ddiwedd yr Efengylau mor werthfawr. Mae'n drenu weithiau, felly bod ni'n cyfyngu nhw i un sul yn y flwyddyn. Mae yna fydd ofnadw o fyfyrio ar yr hanesion yma. Dwi'n mynd gwybod pyn uwch ffefryn chi, ond hwn yw'n ffefryn i. Yr arglwydd yn dod at Mair yn yr ardd, ac i ni'n gweld tynurwch yr arglwydd, ydyn ni, yn dod at Mair yn raddo, nid gwthio, nid trio i arswydo hi, yn dod yn dywel, gofyn, siarad yn addwyn a hi, gofyn be sy'n bod ac beth mae'n ei geisio, ac wedyn ni, a un gair, un enw hi, yn ei ddatguddio ei hun, iddi Mair. A mae'n clywed y llais, a mae'n troi, a dyna fe gyda hi. Mae'n beth arbennig iawn, hanes arbennig iawn. Ond, falle, un cwestiwn sy'n gallu codi pan ni'n dod at yr hanes yma yw beth sy'n dilyn. A ryw ystyr i ni'n gallu deall ymateb Mair, mae'r arglwydd. Mae yna, oedd hi wedi gweld yr arglwydd yn cael ei groesoelio, oedd hi wedi bod trwy yng Groes, fel un oedd yn ei garu fe, yn gweld i ddioddefau te, i weld e wedyn yn cael ei dynnu oddi ar y groes, yn cael ei roi mewn bedd. Wel, oedd hwnnw ddigon o beth, ddigon o ergyd iddi. Ond nawr mae'n dod, y cyfle cynta, mae'n mynd at y bedd,
A mae'r gyrreg wedi symud, a mae'r corff wedi mynd. Mae rai o'ch chi fan hyn, felly fi'n gwybod mae rai o'ch chi wedi colli anwyliad. Ond mae bedd gyda chi, fi'n gwybod, dim ond, falle, olion diaror, ond eto mae bedd gyda chi, chi'n gallu mynd rhywle, weithiau. Falle bod chi'n gallu, falle mae'n bwysig i chi. Be sy'n bod rhywun yn mynd ar bedd na wrtho chi? Gweud, na, does dim bedd i gael, mae dim ond twll yn y ddeiar sy'n yma nawr. Does dim byd yma. Wel, dyna brofiad mae'r corff wedi mynd. Dwi ddim yn gallu gwneud dim. Oedd hi'n gobeithio o leia. Byddai'n gallu eneinio'r corff. Byddai'n gallu gwneud rhywbeth dros yr arglwydd. A nawr, mae popeth ar chwal gyda hi. Dwi'n gwybod beth i wneud, beth i feddwl, beth i gredu. A'r peth nesaf, mae'r arglwydd yna. Mair! Wel, chymod, y peth, y peth naturiol, ie. Yr unig peth gallu yw cytio nhw, gafel ynddo fe. A mae'r arglwydd yn gweithio. Paid â glynu wrtho fi. Paid â glynu wrtho fi. Gallech chi feddwl bod e'n tyma bach yn galed, yn dweud. Falle bod chi'n abod bobl fel yna, dyn nhw'n myco emosiwn. Mae rai Cymru fel yna, lle'r Sison y wath byth, mae'n myco emosiwn. Mae'n peth o dyngos i'n rhoi emosiwn. Mae'n cyffwrdd na. Ddim yn licio pethau fel yna. Nec dyna sydd gyda ni fan hyn. Nec rhyw oer fel garwch, ffurfioldeb na. Nec nawr yw'r amser na. Nec dyna mae'r arglwydd yn ei weid fan hyn. Mae'n gweith Mair am bido a glynu wrtho fe, am i fod am iddi weld rhywbeth. Mae'n gwahardd un peth mwyn gorchymyn rhywbeth arall. A wrth i ni nawr feddwl am yn arglwydd atgyfodedig ni, wrth i ni feddwl, yr un Crist sydd gyda ni, yr un i ni'n darllen amdano fe fan hyn ar ddiwedd yr Efengylau, mae'r gwaharddiad yma yn berthnasol hefyd i ni. Mae'r arglwydd yn gorchymyn rhywbeth i Mair, a wrth wneud hynny, mae hefyd yn gorchymyn rhywbeth i ni. A os bydd Dyw yn gymorth nawr, gweithio driau egluro ychydig o hynny. Heno, yn gyntaf, gallwn ni weid, beth mae'n ei weid yw paid a glynu wrthyf, disga. Mae'n rhaid i ti ddysgu. Oedd enw da ar ddilynwyr Iesu Grist, oedd y disgyblion. Dysgu o nhw, dysgu gyda fe. Dysgu tra oedd e'n mynd o gwmpas yn pregethu o le i le. Dysgu wrth iddyn nhw gam ddeall, wrth iddyn nhw ddod a'u cwestiynau, a pobl eraill dod a'u cwestiynau. Dysgu wrtho fe, dysgu o hyd, a mae eisiau dysgu nawr, ar ôl y croeshoeliad ac ar ôl yr atgyfoddiad, eisiau dysgu. Oedd Mair, chi'n gweld, y Mair yn gweld yr Iesu o'r diwedd, a'r ymateb sydd gyda hi, mae'r arglwydd yn ei galw i wrth i henw, a'i ymateb hi iddo fe yw Rabuni. Athro i. Faint o weithiau oedd hi wedi defnyddio'r teitl yna. Oedd hi'n dod at Iesu yn dysgu. Tra oedd yn Galilea yn dysgu. Yn eistedd wrth ei drad yn gwrando arno fe. Am glywed ragor ganddo fe. A beth oedd hi am wneud? Oedd hi am droi na, oedd hi'n gweld am yr Iesu yma, wel,
Mae'r athro yma, beth am i ni fynd ôl? Beth am i ni fynd ôl i Galilea, a beth am i ni ddechrau do? Wi wedi gweld y groes, na beth ofnadw oedd y groes. Na beth gwael, na gas yr Iesu, na gas oedd pawb tuag ato fe. Na boenau, nath e dioddau ar y groes. Ond nawr, dewch ni anghofio am y pethau yna. Dere nôl gyda fi nawr i Galilea at y disgyblion eraill. Gad i ni ddechrau do. Gad i ni droi'r cloc yn ôl. Chi'n gweld, oedd hi am arwen yr Iesu. A nid yna le disgybl. Mae ffrind gyda fi sydd yn, mae'n gyfarwydd iawn ar mynyddoedd Cymru. Mae wedi gwneud pob copa fwy nag unwaith. Mae'n nabod nhw fel cefn i law. Ac wedi bod y fe sbel, ond wi wedi bod gyda fe. A sy'n eisiau map gyda fe. Mae'n gwybod yn gwmws y llwybr i'r copa, mae'n gwybod y ffordd saf, mae'n gwybod le mae'r peryglon i gyd. A mae'n gwybod siwt i ddod lawr hefyd. Mae'n gwybod y cyfan. A os daw niwl, dim wyniaeth, mae'n gwybod ble i fynd, ei fe byth ar goll. Mae mor gyfarwydd. A chmod, se ni'n mynd gyda fe, wel bydden ni'n ffôl. Se ni'n gweud, cera di tu ôl i fi. Wi'n mynd i fynd yn ffordd, wi'n credu bod fi'n gwybod ble i fynd. Wi'n credu bod fi'n gwybod siwt i ni'n mynd i ddod, siwt i ni'n mynd i gyrraedd y copa, siwt i ni'n mynd i ddod lawr. Dro i fi nawr. Grynda nawr arna i, wel, falle bydden ni ddim yma heno. Se ni'n trio gwneud pethau fel yna. Dyna fel mae pobl yn mynd i bicil. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod, maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn, a dyn nhw ddim. Dyn nhw ddim yn gwybod y ffordd o gwybod, maen nhw ar goll. A fel yna, oedd y disgyblion weithiau gyda Iesu Grist. O disgyblion o'n nhw, ond o'n nhw fod i ddilyn. A Iesu wedi gweud, oedd e'n gosod i wyneb tuag at Jerusalem, oedd rhaid iddo fe fynd i Jerusalem, oedd rhaid iddo fe gael ei draddodi i'r ysgrifenyddion a'r arweinwyr crefyddol, oedd rhaid iddo fe gael i groesoelio. A Pedr yn siarad, wrth gwrs, ar ran y disgyblion eraill, na fydded hyn i ti. Nid dyna'r ffordd. A'r Iesu yn goffo gweithio fe, dos yn fy ôl i. Mae'r ffordd yn glir i fi. Wi'n gwybod ble wi'n mynd, wi'n gwybod wi ar daith. Nid troi o gwmpas Galilea am byth, am gyfnod ac wedi mynd i Jerusalem i bwrpas arbennig iawn. Wi'n gwybod beth wi'n mynd i wneud, mae'r cyfan wedi i gynllunio, mae'n awr i yn dod, wi'n mynd i fynd. Wi'n mynd i fynd i Jerusalem, wi'n mynd i gael yn gondemnio, wi'n mynd i gael yn groesoelio. Ac wedyn ni, wi'n mynd i atgyfodi. Dyna'r daith. Ac ar ôl atgyfodi, esgyn. Paid a glynu wrthyf oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad. Wi'n mynd i rwle. Dwi ddim yn troi mewn cylch. Dwi ddim yn troi yn yn unfan. Wi'n mynd i rwle. Mae yna bwrpas i'r cyfan, mae yna bwrpas i'r dioddau. Nid drwy hap neu rhyw anffawd oedd y groes, oedd e ar y llwybr, oedd e'n un cam ar y ffordd. A mae'r atgyfodiad yn gam arall, a'r cam nesaf esgyn at y tad. Dyna'r daith, dyna le wi'n mynd. Dyna bwy ydw i. Nid rwy athro cyffredin.
Nid rhyw gwrw sydd moyn torf i ddilyn a i gael rhyw fath o boblogrwydd. Am ychydig na, wy'n mynd, wy'n esgyn at y tad. Paid a glynu wrthyf. Dysga nawr. Beth wi wedi dod i wneud. Oedd eisiau dysgu ni ar Mair, oedd eisiau dysgu ni ar y disgyblion, a mae eisiau dysgu ni arno ni. Felly ni'n teimlo, wel, bod eisiau ni drwy sut ddod â Iesu o ble mae un sefyllfa bach ni, ni'n meddwl yna fe, i ni'n gweld yn trafferthio ni, a mae eisiau Iesu ddod i roi swydd i ni, felly, i roi iachad i ni, felly, a dyna'r unig beth. Mae eisiau i ni gael rhyw fodlonrwydd, i ni gael rhyw hwb bach, i ni dimlo'n well yno ni'n hunain. Dim ond iddo fe ddod ato ni a aros yn cylch bach ni, iddo fe helpu'n teulu ni, a dim byd arall. Mae eisiau ni ddysgu, mynd at y tad. Mynd, dod ato ni am ychydig mwyn cael mynd wedyn at y tad. Mae yna bwrpas, mae yna amcan yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Mae'r cyfan yn dilyn llwybr. A chymod, wel, fi'n mynd dda gweld pobl falle i chi wahanol, ond mi'n siarad, o'n i'n ifanc unwaith, credwch chi'n y byd, ond mae siarad weithiau a rai ifanc a i'r un o'r pethau, wi ddim yn gwybod beth siwt mae arno chi, ond llawer yn gweud, wel, wi ddim yn gwybod beth mae wedi mynd. Dwi ddim yn gwybod beth, mae rai yn gwybod, maen nhw'n gwybod, ddaren nhw fynd i'r cylch meithrin, beth maen nhw moyn wneud, a maen nhw'n dilyn y trywydd. Weithiau maen nhw'n llwyddo, maen nhw'n cael rhyw siom ar y ffordd, ond weithiau, wrth i bywydau nhw, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gwneud i tygau a'i lefel A, maen nhw'n mynd i'r coleg, a maen nhw'n gwybod pwy swyddi sy'n ar gael, a dyna ni, ond mae rai, dyn nhw'n gwybod ble maen nhw'n mynd, be sydd i ddod. Neced dim ond pobl i gyfen, gwrs, pobl wedi cwplau ni gwaith, wedi ymddeol, falle nhw'n falch. Mae un yn ymddeol nawr, wel, Steve, bydd nhw'n falus, falle, bydd hi'n tyfaru nawr, mewn 2 wythnos, bydd hi'n mynd ôl, ond mae rai, maen nhw'n meddwl, gret, a maen nhw'n cael yr andeg, maen nhw'n gael, dwi'n gwybod beth i'n neud ei hunain. Mae'r patrwm i bywyd wedi newid, rai nhw ar ble mae mywyd i mynd, a beth sy'n gyda fi ddysgu ymlaen ato fe. Maen nhw'n gweld iechyd yn dirywio, gwanhau, problemau iechyd, felly, tostrwydd yn dod, be sy'n mynd ymlaen? Maen nhw'n cael profedigaethau, be sy'n mynd ymlaen? Ble mae mywyd i mynd? Mae eisiau gweld y llwybr, mae eisiau gweld. Ar fôr tymhestlog teithio rwyf i fyd sy'n well i fyw, gan edrych, gan wenu ar i stormydd o'r nhad sydd wrth y lliw. Eisiau dysgu ni. Ble mae Iesu yn mynd. Ond gyda hynny, dos dysga, dos. Lle byddech chi'n meddwl, iawn, mae'r Iesu yn mynd at y tad. A i ni wedi edrych nawr, fel edrych ato fe mynd, fel beth chi'n edrych ar rwy ritwr cloi o'ch blach chi a mynd diflannu dros y gorwel a dim sôn amdano fe eto. A chi'n edrych ac yn, cofio amdano fe, ffarwelio a fe. Dyna falle beth oedd Mair yn poeni mewn ffordd, mae'n cytio yna fe'n galed iawn, meddwl bod dwi ddim moyn iddo fe ymadael â hi, ddim moyn iddo fe, fel oedd hi'n poeni, oedd wedi digwydd, adeg y groes, na ddim moyn bod yn bell oddi wrtho fe. A beth mae'r Iesu'n gweud, paid a glynu wrtho fi, nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr.
Mae'n rhoi gorchymyn iddi. Mae'n gweithio am wneud rhywbeth. Am wneud rhywbeth drosto fe. Mae fe'n rhoi gwaith i Mair. Mae Iesu yn hala Mair at y disgyblion eraill. Mae e'n rhoi gair iddi. Dyna'r Iesu sydd gyda ni. Mae wedi mynd at y tad a mae'n gadael iair gyda ni. Mae'n rhoi rhywbeth i ni wneud drosto fe. Yn y benod nesaf, wrth gwrs, i ni'n darllen am Pedro, yndyn ni. A Pedro yn meddwl bod popeth ar ben, oedd e wedi gwadu'r Iesu a wedi methu yn awr y profedigaeth. A mae Iesu'n gweud, wyt ti'n mangharu? A Pedro yn ateb yn betrisgar, wel, ben yn ei blu, a Iesu'n gweud, portha fy nefaid. Fy nefaid, gna hyn drosta i. Mae gwaith gyda fi i ti, Pedro. Mae gwaith gyda fi i ti, Mair. Mae gwaith gyda fi i ti, i chi, i ni. Nawr, bydd y gwaith yna yn amrywiol, wrth gwrs. Yn ôl yn sefyllfaoedd ni, yn ôl yn hamgylchiadau ni, yn ôl yn doniau ni, pob math o waith. Ond walle gallwn ni weid, a meddwl am y ddwy enghraifft wedi niwydd i dyfynnu, bod yna un elfen yn gyffredin ryntyn nhw. Portha fy nefaid i, dos at fy mrodyr i. Bydd Iesu yn rhoi gwaith i ni wneud gyda'i bobl e. Mae'r Iesu wedi mynd at y tad. Pwy sy'n mynd i wenidogeithi iddi bobl e? Chi a fi, ie. Mae'n beth hynod, ynddo fe? Mae'n beth hynod. Weithiau, wel, pan i fi'n dechrau meddwl, i chi'n gallu, pan i chi yn fwy ymwybodol, falle, o'ch cyfyngiadau chi, chi'n meddwl, pwy ydw i heno nawr i siarad â chi? Falle bod yna well bregethwyr mae heno, falle bod gair, chi wedi cael gair, falle, sicr, yn Llanelli, gallech chi gael gwell, a drwy'r wlad, a sech chi'n mynd i'r byd, fi'n siwr, digon o ddewis, os ewch chi ar-lein, digon o bobl eraill. A hyd yn oed reini, bydden nhw'n barod i weid, wel, ta beth yw'n doniau ni, mae yna bregethwyr mawr wedi bod yn y gorffennol. Chi'n gryndo nhw, chi'n gallu gryndo i tapau nhw, mae recordiadau, mae rai yn darllen i bregethu nhw, chi'n gallu gryndo ar Spurgeon nawr, rwy'n yn bregethau Spurgeon. Ni wrth gwrs, yr arglwydd i hunan, wel, pwy ydw i? Ac eto, dyna'r drefen. Pobl, Iesu yn defnyddio i bobl i siarad â ni. A weithiau, walle, dyw e ddim yn air, dyw e ddim yn swno'n garedig iawn bob tro weithiau, mae eisiau gweud rai pethau wrtho ni, walle bod eisiau trafod rai pethau, weithiau, ond yn aml, wrth gwrs, mae eisiau hwb arno ni. A pwy sy'n dod i wneud hynny? I bobl e. Dos at fy mrodyr i. Paid â glynu wrtho fi, gwna rhywbeth nawr drosta i gyda fy mhobl i. Dos
Ac yn ola, disgwylia. Beth oedd Iesu am I Mair I weid wrth I frodyr wrth y disgyblion eraill? Fyddech chi'n meddwl, wel, dim ond iddo fe I ddiweithu nhw bod wedi atgyfodi fod e'n fyw, bod hwnna ddigon, na fe, bod dim eisiau rhagor, dim ond iddo fe, iddi hi ategu y tystion eraill iddi atgyfodiad ond mae'r Iesu yn rhoi gair penodol iddi. Dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, a rwy fy nesgyn at fy nhad I a'ch tad chwi. Fy niw I a'ch Duw chwi. A rwy fy nesgyn at y tad, oedd wedi gweud ar y dechrau. Nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond mae'r gair mae'n ei roi i'r disgyblion ychydig yn wahanol. Rwy fy nesgyn at fy nhad I, a'ch tad chwi. Mae e'n dad arna I, wrth gwrs, fi yw unig anedig mab Duw. Mab Duw, fi yw'r y gair tragwyddol sydd wedi dod yn gnawd. Ond nawr, trwy fi, mae'r Duw mawr ar y feddwl yma yn dad I chi. Paid y glynu wrtha I Mair. Edrych nawr at y tad, yno I a thrwa fi, fy niw I a'ch Duw chi. Pwyswch arno fe, a myfrydwch arno fe, diolchwch iddo fe. Gnewch yn fawr ohono fe. Dyna pam wi wedi dod. Dyma pam beth sy'n fawr o cyfiawn dros yr anghyfiawn fel y dygau fe ni at Dduw. Mae moyn I ni gael cymdeithas a Duw, mae moyn I ni weddio ar Dduw, mae moyn I ni alw ar Dduw, mae moyn I ni ddiolch iddo fe, mae moyn I ni ymddiried ynddo fe, ymyfrydu, ymddigrifo ynddo fe, byw iddo fe. Disgwyl wrtho fe. Paid a glynu wrth I fi. Gwel ble wi'n mynd. Cofia ble wi wedi mynd. Cofio pam wi wedi dod. Edrycha nawr a dos at fy mrodyr I a disgwyl wrth I fi. A boed i'r arglwydd yn helpu ninnau hefyd I wneud hynny mwyn I enw fe. Ganwn ni ymhellach gwel ar y croesbren acw gyfiawnder mawr yn doeth uneb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle a chariad anfesurol yn awr I gyd yn un, fel afon fawr lifeiriol yn redeg at y dyn.
Diolch i ti felly am yr un sydd wedi esgyn at y tad, ac sydd eto yn gadael gair i ni. Gair sydd yn dweud i fod wedi esgyn at i dad a'n tad ninnau, i dduw a'n Duw ninnau. Gyn ni'n gofyn felly am ras nawr, trwy ffydd i edrych ato fe ar dy ddeheulaw di, ac i ni fyw yn bywydau ni nawr yn pwyso ac yn edrych ato fe, a phrofi yn digonedd ni ynddo fe. Ac wrth i ni wneud hynny, ni'n gweddio y bydd i ras yn aros gyda ni, oddi wrtho ti y tad, y mab a'r ysbryd glân. Amen.